Helo I wylwyr lesh, Lleucu dwi a dwi yma efo Mari Gwenllian, lle bod chi'n abod I fel Mari Hiwti, fel dwi wedi clywed pobl yn cyfeirio ati. A testyn heddiw ydy fat shaming. Dwi wedi bod yn chwilio am derm Cymraeg I fat shaming a dwi'n wedi dod o hyd un. Ond fat shaming I bobl sy'n yn gwybod ydy rhywun sy'n gwneud I rhywun arall deimlo yn anifir am eu pwysa nhw os dyn nhw'n sydd bynnag siap ydyn nhw. A da ni yma I siarad am y mater a beth sy'n angen cael ei newid. Felly, helo Mari, diolch am ymuno efo fi yn y tywydd poeth yma. Be ydy dy ddiffiniad di o fat shaming? Well, yeah, basically just beth i'n newydd dweud. Fi'n meddwl jyst rhywun sy'n neud I rhywun arall dimlo yn anghyfforddus am unau maint nhw neu pwysa nhw neu just sut maen nhw'n edrych in general I fi. Yeah, it's that simple really. Beth sy'n anifir hefyd ydy bod chdi'n gallu dderbyn o gan unrhyw un fyd ynde. Dwi wedi derbyn, dwi wedi siarad efo ffrindiau lle sydd wedi bod yn upset achos bod aelodau teulu wedi gwneud o a dim mewn ffordd cas gan lot o bobl. Ond dwi'n meddwl bod y broblem efo fo'n aml iawn ydy bod pobl ddim wastad yn sylweddoli be mae'r eiriau yna sy'n cael ei defnyddio yn I olygu berson arall neu weithiau mae rhai pobl dwi'n meddwl yn neud o I frifo rhywun arall a rhai pobl ddim ond ddim yn sylweddoli be maen nhw wedi ddeud I ryw radda sydd yna'n gwneud synnwyr. Chdi'n... Bydde fi'n gweud, bod yn fwy aml na dim yn pobl sydd ddim yn sylweddoli be maen nhw'n neud, fel ti'n gweud. Fi'n meddwl bod pobl just... Fi'n meddwl bod mewn rhai sefyllfaoedd mae fe I gyd yn dod lawr, mae'n dod lawr yr chain, a maen nhw just ailadrodd be maen nhw wedi cael ei magu neu be mae rhywun wedi gweud wrthyn nhw. So maen nhw just yn fel, sa'n gweud brainwashed, a maen nhw'n meddwl taw beth sy'n iawn ac yn normal. A fi'n meddwl, hyd yn oed gwaith, yn lot o sefyllfaoedd, mae pobl actually meddwl bod nhw'n gwneud ffafr gyda rhywun wrth weithio nhw, falle dyna ti ffa'n fwy iachus a wneud I golli pwysau. Maen nhw'n meddwl bod nhw'n gwneud rhywbeth really nice a suggesto bod dylen nhw edrych ar ôl I hynna yn well. Sy'n bron yn waith na'r pobl sy'n gwneud ar bwrpas, to be honest. Mae hynna'n hollol wir, ac i'r pobl sy'n gwneud o ar bwrpas I frifo rhywun, pan bod chdi'n meddwl bod y pobl yna'n I wneud o, ydy nhw yn ansicr eu hunan, neu ydy nhw eisiau mynd allan I frifo rhywun? Neu'r ddau? Probably bach o'r ddau, ond fi wastad yn meddwl, mae rheswm tu ôl pob peth, mae rheswm tu ôl, rhan fwyaf pethau negatif anyway. Mae fe'n, rhyw fath o insecurity, bydde fi'n gweud sy'n gyda'r person na, neu fel fi'n gweud, falle bod e'n rhywun arall sydd wedi gweud y holl stwff ma wrthyn nhw, ond bod nhw yn sylweddoli bod e'n brifo, so maen nhw'n defnyddio hwnna fel rhywbeth I frifo rhywun arall am pa bynnag reswm. So, chip on your shoulder, fel sa'n gwybod be yw'r reswm, fel fi ddim cweit yn deall so I couldn't tell you. Ond o ran, dwi'n sicr yn teimlo bod o yn codi mwy ar y cyfryngau cymdeithasol. Dwi'n yn gwybod os dio yn sgil defnydd Photoshop, os dio a bod pobl eraill ddim yn ddefnyddio fo, dwi'n yn gwybod os Photoshop da ni'n weld yna, ond ddim yn weld ar un pryd fel magazines a models a celebs sy'n cael Photoshop yn nhw. Pam wyt ti'n meddwl bod o ar y cyfryngau fwy, os ti'n meddwl bod o ar y cyfryngau fwy, ydy am y rhesymau yna bod y byd y fwy agorad eich ar y cyfryngau, bod ni'n gweld mwy o bethau trwy'r cyfryngau eich? Fi yn meddwl bod e'n rili dibynnu pwy ti'n dilyn. Fi wastad yn sôn am hwn ar Instagram fi, bod ti angen ffiltro mas pwy ti'n dilyn a dilyn accounts a pobl sy'n neud ti ddymlo'n dda am dy hun. So, yn y sens na, fi ddim yn gweld lot ohono fe, ond pryd fi yn gweld yw pan mae yr accounts yna, yr accounts sy'n eitha positif, body positif a yn hybu hyder corfforol. Mae pobl yn really hoffi commento arno nhw yn galw nhw'n
pethau really pathetic fel whale neu beth bynnag. Fi'n meddwl sy'n eitha ironic really, achos maen nhw'n gadael comments ar posts pobl sy'n lleia tebygol o'r comments i gael effaith arno. So fi'n gweld loads o bobl yn rhannu stuff fel la, yn bod fel, you've said this to the wrong person, well, it doesn't affect me at all, fel fi ddim yn cymryd stuff fel hyn mlaen. So yeah, fi yn meddwl bod e'n dibynnu pwy ti'n dilyn. A fi, achos obviously fi'n gwneud hwnna i fy hun, fi'n dilyn accounts really positive. So fi ddim yn gweld lot ohono fe, so fi'n hollol honest. Yeah. Am gyngor da i bobl fyd sy'n gwylio bod nhw'n teimlo bod nhw'n gweld o'n aml ar pethau celebs neu ar ffrindiau neu be bynnag, bod chi wir yn meddwl hefyd pwy sydd yn rhoi sylwadau na'n aml iawn. Dydy'r pobl yna eu hunan illa bod nhw yn chydig bod rhagrydd, bod nhw'n chydig o hypocrites lle. Dwi'n meddwl beth sy'n beryglus iawn am y cyfryngau hefyd ydy y syniad yna o ddim yn gwybod pwy sydd yn neud o weithiau. Mae yna ddigon o bobl sydd yn mynd i greu cyfrifon i allu dilyn pobl a gwneud pethau fel yma. A dyna sy'n beryg ydy, dwi ti'n meddwl o i wyneb y person. Mae pobl yn teimlo fatha fod gennyn nhw fwy o hawl bron i wneud o ar y cyfryngau, achos fydd neb yn gallu i gweld nhw, fydd na neb yn gallu illa ymateb iddyn nhw, a does am cos bydd efo bron. Fatha bod y cyfryngau bron yn agored i dderbyn unrhyw fath o gamdriniaeth fel bron, sy'n gwneud o reit beryglus, dwi'n meddwl. Ac o ran ffeithiau nes i gasglu, mae yna sawl astudiau sydd wedi cael ei wneud o ran beth i sgil o ffeithiau fat shaming a cywilyddio rhywun am eu pwysau nhw. Ac oedd un astudiaeth yn danos i bobl oedd ddim yn cael ei ystyried yn ordew neu ddim wedi cael ei diagnosio'n ordew, oedden nhw 2.7 gwaith mwy tebygol o ennill pwysau yn y blynyddoedd wedyn oedd yn dilyn neu yn dod yn cael ei diagnosio yn ordew bryd hynny. Oedd pobl oedd wedi cael ei diagnosio'n ordew mewn un astudiaeth yn 3.2 gwaith mwy tebygol i aros yn ordew yn sgil fat shaming, ac o ran iselder, oedd un astudiaeth yn danos bod pobl sy'n derbyn y camdriniaeth ma'n 2.7 gwaith mwy tebygol o ddioddau o iselder, a mae iselder yn effaith cyffredin iawn o hyn. Ac yn yr astudiaethau yma, doedden nhw'n siarad rhy lawar am bobl yn dioddau o anorexia neu bulimia, oherwydd mae bita mwy ydy'r effaith mwyaf cyffredin, dwi'n meddwl, achos pan da ni'n derbyn y camdriniaeth yna, mae'r hormon cortisol, hormon stress, yn cael ei ryddhau yn y corff mwy, a mae o'n codi awydd bwyd, a da ni'n bita fel a dyna di'r broses biolegol tu ôl iddo fo. Ond dwi wedi clywed straeon o bobl yn dioddau o anorexia bulimia yn sgil hyn, ac yn aml iawn does na neb wir sa neb o gwbl angen teimlo'r ffordd maen nhw am eu cyrff nhw. Ond wyt ti'n meddwl yn dilyn y ffeithiau yna bod pobl yn ymwybodol o beth i sgil o ffeithiau fat shaming? Fi'n meddwl, fel rhan fwyaf pethau, fi'n meddwl bod rhai pobl yn, rhai pobl ddim, probably yn eitha tebyg i yr un peth a bod rhai pobl yn sylwi bod nhw'n neud e a rhai pobl ddim. So bydd rhai pobl yn neud e'r bwrpas yn gwybod bod yr effeithiau yna, hwnna yw'r effaith mae'n mynd i gael. Fi'n meddwl bod edrych yn dibynnu ar y person a pam bod nhw'n neud e. Achos, sa'n gallu dychmygu bod rhan fwyaf pobl sy'n neud e ar bwrpas, y math o bobl sy'n mynd i fod yn edrych lan a ymchwilio beth yw'r effeithiau a sut mae fe yn mynd i effeithio rhywun arall, basically.
yn dilyn hynny, beth ti'n feddwl sy'n angen cael ei wneud i wella hynny neu i godi ymwybyddiaeth yn yr ystyr, ydy o'n rhywbeth sy'n angen digwydd mewn addysg a sy'n cael ei ddysgu i blant, ydy o'n rhywbeth sy'n angen digwydd ar y cyfryngau, bod yna fwy o ffeithiau fel y rhai o'i geni wan yn cael ei rhoi allan, neu ydy, beth ti'n feddwl sy'n angen cael ei wneud i godi ymwybyddiaeth am y sgil effeithio yna, ac am fat shaming yn gyffredinol, really. Mae'n anodd gyda sort of sôn amdano fe gyda plant, achos wedyn mae fe'n neud plant yn ymwybodol ohono fe, sy'n potentially neud yn fwy tebygol bod y plant na wedyn yn mynd i fynd i wneud i rhywun arall, achos bod nhw'n gwybod bod e'n mynd i frifo rhywun a upseto rhywun. Ond wedyn ar y llaw arall, bydde fe siŵr o fod yn well i'r plentyn sy'n derbyn y fat shaming i wybod taw jyst na beth yw e, a rhan fwy ar amser mae fe'n rhywbeth o insecurity sydd gyda'r person arall. So mae'n anodd gyda hwnna. Fi ddim actually siŵr be bydden ni'n neud am fat shaming. Fi'n gweld lot o bobl ar Instagram yn fel name and shame, so nawn nhw just posto be maen nhw wedi cael ei anfon. Fi actually fel bach in two minds am hwnna. Achos ar un llaw, fi'n meddwl bod e'n really bwysig bod pobl yn cael ei dangos lan. Achos mae'n bwysig i bobl eraill sylweddoli bod hwnna yn digwydd i bobl a bod pobl yn derbyn yr holl abuse yma wrth lot o'r amser pobl hollol diethyr a lot o'r amser fel pobl maen nhw'n nabod neu pobl maen nhw yn nabod sy'n esgus bod yn rhywun arall. Ond ar y llaw arall fi ddim yn meddwl bod e actually mynd i stopio unrhyw beth wrth just alw rhywun mas am wneud e, achos maen nhw'n probably'n eitha tebygol o just cario ymlaen yn wneud e. So, sta fi ddim yr ateb perffaith i hwnna, mewn ffordd. Yn aml iawn mewn sefyllfaoedd yma, does na matab hollol pendant nag oes. Ond dwi'n cofio pan ddoth Jessie Nelson efo'i rhaglen ddogfen hi allan am, seibryfwlio oedd o'n fwy na'n byd, ond i phwysau hi oedd yn cael ei dargedu fwyaf mewn gwirionedd ar y cyfryngau. Ac dwi'n cofio yn y cyfnod yna, oedd yna gymaint o siarad ar y cyfryngau amdano fo. Ac oedd o'n beth braf i weld mewn ffordd, achos dwi di dderbyn o'n hun bod rhywun di gwneud fi deimlo'n anifyr am yng nghorff i, neu fi deimlo'n anghyffyrddus yn yng nghorff yn hun, lle. Oedd o'n braf gweld bod pobl unau'n cymryd diddordeb, unau'n codi lleisiau gyda siarad am eu profiadau nhw, neu bod oedd o bron yn bwnc llosg o amgylch yr amser yna. Dwi'm yn gwybod os di o di mynd lawr ers hynny, dwi'm yn gwybod os sa chdi'n meddwl hynny, ond eilla fysa, dwi'm yn gwybod. Fel ti dweud, oes na matab pendant, dwi'm yn meddwl, ond mae yna gymaint o bethau sa'n ni'n gallu wneud, ond dwi'n meddwl bod o'n mynd i gymryd amser hir i gael canlyniad, dwi'n meddwl, sy'n reit gadarnhaol i bobl. Definitely. Fi'n meddwl gyda Jessie Nelson, oedd hi yn a Little Mix, ond nhw'n really fawr, as in y band yn fawr enwog, yn y cyfnod pan oedd stuff fel fat shaming a oedd e'n really uchel, fel oedd lot ohono fe, achos oedd fel sort of cyfryngau cymdeithasol kind of newydd ddechrau. So oedd e'n dechrau sort of y cyfnod le o ti'n gallu just anfon neges yn syth at y person enwog yma, which ti beth wedi gallu gwneud o blaen. So meddwl oedd hi'n really anffodus gyda hwnna, a fi'n meddwl oedd gymaint o just cymharu hi gyda'r tair arall, a o'n nhw just yn amlwg, o'n nhw just yn llai na hi, so hi wedi bod gyda grŵp o ferched yr un maint a hi, neu'n fwy na hi, fi'n siŵr bod hi wedi cael loads llai o fat shaming, sy'n really drist, achos oedd e just i wneud gyda'r ffaith bod hi gyda merched oedd yn llai na hi, wel. Dwi'n meddwl, dwi wedi darllen llawer fawr iawn i'r genod yn gyffredinol, ond oedd
Jade Thirlwall ei hun wedi bod yn anorexic a dwi'n yn gwybod oedd hynny'n sgil bwlio. Dwi'm yn gwybod os oedd o'n sgil bwlio am ei chorffi fel oedd o gynt. Dwi wedi clywed bod Hill i wneud efo ffaith bod hi'n hanner Arabic. Ond mi oedd o'n drist achos mae'n hogan mor dlws fel ma hi. Colir, ddim colir. Fel oedd hi pan cychwynnodd i X Factor fel ma hi wan, a mae o mor drist hefyd yn gwybod yn sgil i rhaglen i faint o bobl wedi siarad allan. A dwi wedi bod trwy hyn, dwi wedi bod yn dioddau iselder, dwi wedi bod yn hunanladdol, dwi wedi hyn i gyd. Oedd o'n braf i weld, ond oedd o'n drist ar un pryd, oedd o'n chwerwfelus bron, dwi'n meddwl, achos oedden ni'n teimlo bod yn lleisiau ni'n cael yn clywed yn yr ystyr yna. Dwi'n gwybod oedd o'n canolbwyntio ar y cyfryngau, ond oedd o'n drist, chwerwfelus oedd o, achos oedd yn lleisiau ni'n cael yn clywed ac oedd y mater yn cael ei godi ac yn cael ei drafod, ond eto dwi'n meddwl hefyd ers iddo fo ddod allan, bod fi dal yn clywed am pobl yn dioddau o'r camdriniaeth yna, mae'n drist i fi yn gwybod bod o'n mynd i gymryd cymaint mwy amser i ni ddod drosto fo, neu i bobl wella, neu i newid i ffordd nhw o feddwl. Dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl yn drist gyda'r documentary na hefyd yw faint ti'n gweld, physically gweld faint mae wedi effeithio hi, a faint o waith mae hi wedi cael di wneud fel bron purely achos yr holl abuse nath i gael. A mae'n really dangos yn y documentary pa mor just faint mae wedi effeithio bywyd hi i gyd completely. Mae bywyd hi'n hollol wahanol achos negeseuon mae pobl di anfon i hi. Fel mae fe'n really drist. Hefyd, o'n i jyst yn mynd i ychwanegu sydyn cyn i fi symud i'r cwestiwn nesa. Da wedi codi bod pobl diarth yn gwneud yn gyrru negeseuon sy'n gwneud i rywun dim o cwilydd neu gwneud iddyn nhw dim ond yn ddrwg am eu corff nhw. Faint o effaith mae rhywun diarth yn gallu cael? Mae'n rhyfedd meddwl rhywun sy'n ni eich roed i gyfarfod a gallu gwneud sylw fela a sy'n ni eich yn teimlo fela. Ond sa mae'n anodd meddwl wedyn sydd effaith sy'n ni'n gael wedyn gan rhywun dwi'n abod yn barod neu dwi'n abod o dda. Does yn rhywbeth oedd yn haro fi tra ddech chi ddweud ac o'n i'n meddwl, dwi wedi cael o gan bobl dwi'n abod. Dwi wedi dim gan ffrindiau, pobl sy'n lle ddim yn ffrindiau. Dwi wedi gael sawl gwaith yna i enwi neb lle. Ond dwi'n yn gwybod sut sy'n ni'n teimlo, sy'n ni dderbyn o gan rhywun diar sy'n ni wedi cael ei effeithio fwy llai neu hafal. Mae'n anodd meddwl. Mae'n enw. Fi ddim sa'n siŵr. Fi'n meddwl, fi'n dychmygu bydd o'n effeithio fi llai, ond fi ddim actually'n siŵr iawn. Fi wedi cael ers rwy'n ddim nabod. Un Gwynedd, anyway. Felly, oeddech chi sôn am dy gyfri Instagram di, a mae dy gynnyrch di hefyd, ti'n hybu positifrwydd am y corff, a dwi wrth y modd o fod y gyfri di, dwi'n weld o, mae rhai gwen ar yngwyneb fi, a dwi'n meddwl, mae rhywun, ac yn neis gweld o'r trwy gyfrwng y Gymraeg hefyd, dwi'n meddwl mae'n neis gweld dy gyfri di, a ti'n mor positif, a ti'n ddoniol ar un pryd, a ti'n fel sasis ray of sunshine dwi'n weld ar Instagram bob hyn a hyn, a mae'n lyflu. Stop, dwi'n my head swell. Wyt ti'n derbyn llawer o negeseuon cadarnhaol gan bobl ar ôl nhw weld y gyfri di? Ta be fi yn, actually. Fi'n cael loads o gared ar Instagram, a fi definitely ddim yn meddwl bydde fi'n posto lot o'r pethau fi'n posto ar, so fi ddim yn cael negeseuon fel fi wedi derbyn. Ges i'n wythnos ma, actually, yn gweud bod oedd hi wedi penderfynu gwisgo bikini yr wythnos na, achos bod fi wedi rhoi post lan. A o'n i wedi plan o gwisgo swim costiwm, ond nes i fel postio gwisgo bikini. So mae fel just gweld stuff fel a gweld bod y pethau fi'n postio yn actually helpu rhywun. Tad fel, hyn oed fel un person, un neu ddau. Tad fel, mae fe'n
dimlad mor lush, a fi byth yn gallu derbyn fel, I can never have too many, o'r negesau yna, fi'n lyfo derbyn nhw loads. Ie, ydy hwnna wedi dwthio di i roi mwy o gynnwys ar Instagram, ti'n teimlo? Definitely, ydy definitely. Mae wedi gwneud fi'n lot yn fwy fel cyfforddus i wneud na. A lot yn fwy hyderus yn nghorff fy hun. Sa'n meddwl taw gweld corff fi yw beth sy'n helpu pobl mas, ond just gweld rhywun yn bod mor gyfforddus yn croen i hunain. Fi'n meddwl ta'n beth sy'n helpu pobl, a wedyn maen nhw'n gallu gweld bits bach o cyrff nhw yn corff, ta fel maen nhw'n gallu gweld, mae dy fi stretch marks, neu ta fel mae dy fi cellulite, neu bynnag yw e. Mae definitely yn neud fi postio lot mwy o stuff fel la. A beth dwi'n hoffi ydy faint o'r gwir ti'n rhoi allan, achos ti'n gant y gant gwir, mae gen ti dy wyneb naturiol di, dy wallt di fel mae o, lle bynnag, a dy gorff di, a hefyd, mae jyst yn rhoi y neges clir yna, mae cyrff yn dod ym mhob siap mewn unrhyw ffordd, a be bynnag sgynnych chi, os da chi'n gyffyrddus o fo, aroswch yn gyffyrddus o fo, dim ots be mae nhw'n gwneud, be mae cymdeithas, neu be mae'n disgwyliadau cymdeithas. Mae yna rhai pobl sydd dal yn byw yn y ganrif ddwytha, chydig bach ac yn disgwyl perffaith, fatha corset, a da ni môl. A mae'n neis gwldo, achos dwi'n sawl gwaith dwi wedi edrych ar fy nghorff yn edrych, a dwi'n meddwl, oh gosh, dwi'n mi fod fel ma, neu beth bynnag, neu be bynnag, ond dwi'n gweld cyfrifon fatha dyn di, a dwi'n meddwl, wel na, mae'n nghorffi fel ma, a dwi'n gyffyrddus efo fo, a dylswn i drio peidio teimlo yn anghyffyrddus neu teimlo cwilydd fo fi illa yn pwyso chydig bach mwy wan i gymharu efo be o'n i chydig fisoedd yn ôl. Ti'n gwybod sgeri? Mae'n hunan hydri efo nghorffi fyny ag i lawr, mae fatha rollercoaster. Mae'n pawb ddo, mae'n fi yn, fel mae hwnna'n hollol normal. Ti byth mynd i ddeffro lan bob bore a meddwl bod ti'n eich yn fabulous bob dydd. It's never going to happen. Ti'n mynd i gael diwrnodau le ti'n teimlo ddim ond neis am cael, fel mae fe'n rollercoaster. Ti'n just goffa trio, neu'n siŵr bod ti'n cael mwy o'r dyddiau da na'r dyddiau gwael. Hwna yw'r trio newid y balance, basically. Fi'n meddwl yw'r peth bwysig. Ti rioed di dderbyn, neu fysa chdi'n basio i rywun sy'n cael traffath i garu corff nhw, lle bod ni wedi cyffwrdd ar hwn chydig bach. Ond oes na gyngor ti di dderbyn neu cyngor penodol sa chdi'n rhoi i rywun? Wel, un peth fi wedi darllen, which fi'n eitha hoffi, yw bob tro ti'n teimlo neu meddwl rhywbeth rili negyddol am dy gorff, yw i just ffigro mas pwy sy'n actually elwa, pwy sy'n neud yr arian, mas o ti'n cael y meddylfryd na, a mae fel arfer yn just rhyw hen ddyn gwyn billionaire, probably Jeff Bezos. Ta fel, ti just bod meddwl pwy sydd rhoi'r thoughts na yn dy ben i wneud arian mas o fe. Fi'n meddwl bod hwnna'n ffordd eitha da fel amdano fe. A cynnig cyngor arall bydde fi'n rhoi, fi'n eitha hoffi rhoi yw i gymryd noeth luniau. Yn be bynnag ti'n teimlo'n gyfforddus yno. Os ti'n teimlo just cymryd lluniau o dy gorff, os yw hwnna mewn pyjamas neu mewn underwear neu'n hollol noeth, be bynnag yw e. Y mwyaf o luniau ti'n tynnu o dy gorff, y lleia kind of ofne wyt ti, a ti'n troi mewn i sort of fel darn o gelf, which ti yn debygol o potentially ddim hoffi am y cwpl o rai cyntaf. Mae fe'n snowballo, a wedyn ti eventually neitha joy o tynnu'r lluniau. Mae'n really empowering. So bydde fi'n gweud na. Na eich trio hwnna, ni yn o'n. Honestly, mae pobl wastad yn surprised pa mor effeithiol yw e. Mae fe'n really helpu. A wbeth arall, o'n i wedi darllen, o'n i'n meddwl am y cwestiwn yma, oedd mae pobl sy'n gwneud dillad, yn aml iawn, os ti maint 10 neu 12, os gyd i, illa ni wedi gymryd gafel ar un dillledyn sy'n 12 neu 10 neu bybrag, a ni wedi cael yr un dillledyn, yr un maint, ond bod o'n ffitio'n wahanol.
weithiau, mae'n digwydd yn aml, a beth swn i'n dweud wrth rhywun ydy, os da chi eisiau gwneud rhywbeth am eich corff chi, gwnewch o achos bod chi eisiau, dim achos bod pobl wedi gwneud chi deimlo rhyw ffordd penodol. A dyna sy'n wastad yn chwalu mhenni am y peth mewn ffordd ydy, da ni'n siarad am yn teimladau ni fatha rhi ni di nhw, ond eto, da ni'n teimlo cwilydd achos bod rhywun wedi gwneud i ni deimlo cwilydd. Felly, os da chi yn trio dillydyn a diolch yn ffitio, peidiwch â phoeni, a hefyd, mae'n ddigon hawdd i ddeud y dillydyn sy'n rhy fach, dim fi sy'n rhy fawr, math o beth. Mae quotes fel clothes are meant to fit you, you're not made to fit clothes. Mae hwnna'n fel un eitha dafnol, achos ti wedi gweld y llun o mae rhywun wedi rhoi rhywbeth fel 8 par o jeans i gyd ar ben i gilydd. A maen nhw wedi tynnu llun o fel just a waistline i gyd. A maen nhw gyd yn sizes hollol gwahanol. A mae pob un o'n nhw'n pob un o'n nhw'n size 12 neu bynnag yw e. A mae honestly fel inches o wahaniaeth yn pob un o'n nhw. Mae jyst yn dangos bod dim pob peth mynd i ffito ti yr un peth. Mae hyd yn oed fel yr un shops, yr un size, wnaeth un ffito a wnaeth un ddim. Mae ddim hyd yn oed yn gwahanu o pob siop i'r llall. Mae gallu bod yn yr un brand. Sa ddim cysondeb bob tro, a mae hynny'n oce. Ac i unrhyw un sy'n gwylio sy'n nabod rhywun sy'n derbyn cymdriniaeth am eu cyrff nhw, dedwch wrthyn nhw bod nhw'n edrych yn fabulous fel ma nhw, a sam angen newid. Achos mewn bywyd, mewn gwirionedd, da ni gyd yn byw bywydau prin, a da ni ddim eisiau gwastraffu'r amser prin sgynna ni yma yn poeni am y ffordd da ni edrych. Os da chi eisiau gwisgo colir, gwisgwch colir. Os da chi'n eisiau, da chi eisiau gwisgo bikinis, diolch much am eich coesau chi neu'ch canol chi, gwisgwch bikini. Os da chi eisiau gwisgo siwt nofio yn hytrach, gwisgwch siwt nofio. A sy'n eisiau poeni am be mae neb yn dweud. Weithiau mae pobl yn ei ddweud achos bod nhw'n ansicr eu hunan. A weithiau mae rhai pobl yn teimlo well wrth wneud i rywun dim ond ddrwg. Ac mewn gwirionedd, dim bod fi'n trio bod yna nifer ond dim problem nhw ydi hynny. A mae'n rhywbeth maen nhw angen sortio. A mae probably ddim actually yn neud nhw dim ond well. Mae nhw'n meddwl bod e'n mynd i, a neith e ddim, probably. Mae beth yn neud ti dim ond well i fod yn gas i rhywun all, it doesn't work. Falle bod ti'n meddwl bod e'n mynd i, ond neith e beth. Ie, yn union. Ac os da chi yn cyrraedd pwynt lle da chi'n teimlo'n isel, peidiwch â bod ofyn gofyn am help, swn i ddweud os ydi o gan ffrind, gan deulu, os da chi eisiau siarad efo anifeiliaid, dwi ddweud wrth pobl, siarada fod y gas, siarada fod y gi, maen nhw'n cwmni gwych, a maen nhw'n siarad grandawyr gwych, a da ni'n gwybod beth maen nhw'n dweud, lle. Ond, neu os da chi eisiau help proffesiynol, mae yna lefydd ar gael i fynd, a da chi ddim yn wan am deimlo bywydau chi, ac os da chi'n teimlo'n drist am eich pwysau chi, peidiwch â phoeni. Dwi wedi gweld ers y cyfnod clo, ers Covid, mae pobl wedi rhoi allan bod nhw eich pwysau chydig mwy. Mae yna rhai pobl sy'n gwneud rhywbeth amdano y peth sy'n ddigon teg, ac dyna be maen nhw'n teimlo maen nhw eisiau gwneud, ond mae yna rhai pobl eraill sydd wedi mynd, dwi'n pwyso mwy na dwi wedi gwneud mewn 2 flynedd, ond dwi'n gyffyrddus yn yngorffi a dyna sy'n bwysig. A dyna di... Fi, yn un o'n nhw. Ie, dwi di ennill pwysau, a eich bod fi un maint o fwy o'n beth i roch. Os dwi'n dwi'n gyffyrddus, a sa neb yn mynd i neu fi dim ond wahanol, wel mi gawn nhw drio beth snac. Ond dyna di'r negas gan y ddwy yna ni i pawb sy'n gwylio ydy peidiwch a teimlo cwilydd am eich cyrff chi. Byddwch yn hapus fel ydych chi, ac dyna di'n sgwrs ni am fat shaming, ac i bobl sy'n gwneud o, stopiwch. Stopiwch please. Sa'n dda i bawb. Felly, diolch yn fawr i chi gyd am wylio.